If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Nice Yaga channel. At kung gusto mong lagi kang updated sa aming ina-upload na videos, please click the notification bell. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Ito ang mas pinasayang Nice Yaga Channel. May kantahan, drama, hugot, at iba pa. Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Makinig na. Like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, tungod-ari na ang Nice Yaga Joke Time Drama. Ginadulong sa inyo sang NYGC Nice Yaga Channel. Nice Yaga Joke Time Drama. Kagkaroon, sugura na naton ang pag-haraka. Padayonon ko lang pagpamalaklon diri sa mall. Bah, hindi. Daupod man na ni Jojo nga si Etan. Ang nag-chat sa hakon. Bah, Etan, sading ka makadto. Nagalagaw lang ako doon sa mall, Kat. Amo bala? Ari ka mo. Makadto ako ka Jojo. May ginbakalabi ako eh. Ikaw pang nagabakal sa iya? Ay, hindi. Para ni sa balay, nang grocery ako. Sading ka makadto? Maupod sa mo kung numahaw ka. Hindi. Mapaklinik ako. Dito sa inyo massage clinic bala. Makadto abi ako okay. ka Jojo eh. May pangayon ako sa mga pabor kay hindi ako makatravel nga ako lang isa. Ano na? Pwede ba lang upod kita makato sa klinik ni namon? Oo, wala problema. May baston ka man Pero mas mayo Kat kung makapiyot ako sa kamot mo. Sige. Joke ko lang ina. Okay, kid. Sige. Dali. Uyatan ko ikaw Uyatan ko siya. Kanami isang kamot ni Katerina. Kanami gali. Tingala ko mo doon patay ng migo ko siya kay. Din kita mahapit, madiretso na kita sa klinik. Oo, wala naman kita sang hapitan, di bala? May kaduan ka pa? Wala. Madiretso na kita sa klinik. Okay. Sige. Ngayon kay layo pa man ang klinik. Ma-enjoy ko gidang pagkipit sa kamot ni Katerina. Grabe ka hugot sang pag-uyat ni Etan sa akon. Grabe sa kamot niya. Pisgaon ko gamay mo. Agay! Ipisga niya ang kamot ko. Ano ni siya man? Basi na nakulba na siya siguro. Basi matumba siya. Ay, nako. Malapit na lang kita, Etan, sa inyo klinik. Siguro, may balaan man, Oo, mabatsagan ko tungkol sa auras ng palibot. Okay. Baka namin kita ihinay lakat na. Pasulod na kita sa klinik ninyo. Ay na kita. Uy, ari gali si Jojo, sa may punungkuan. Ay, Jo. Ay, Kat, ari ka? Oo. Ari man si Eta, upod mo. Upod kami ni Catherine nga nagkatol sa klinik, Jo. Tingnan, nagupod yung maduaw. Siyempre. Nasugata ko siya sa gwa. Amo na nga, updanay kami. Diri man siya makadto kag diri man ako. May baston man siya. Oo, okay lang kay mas dasig gani kun Pero mas dasig kinagwit ako sa kamot niya, Jo. Gali. Ate Mayo man Sige, malakat ko na sa sunod, Jo, Sige. Sige ka, thank you, Ged. Okay. Grabe ba? Updanay, gali ka mo? Nga do kalain sa itsura mo, haw? Ha? Hindi okay lang sa akon. Way problema. Halata bala, Jo. Nagselos ka, no? Ha? Wala Ano balay ning nabatyagan ko? Kalain. Nagapangimon ako. Uy. Do hindi ko mabaton nga. Ukdan na si Catherine kay si Ethan. Ato si Eta, no? Sa sulod, nga kanta-kanta. Bayda siya. Bay lang siya kay malipayon lang na guro. Ikaw, yahaw. Malipayon man kay ari ka. Ay, gali. Jo, pungko-pungko, tadi balaan na yun. Okay. Dali. Ay, nako.
Kakapoy, naglibot-libot pa habi ako eh. Amo bala? Te, malipayon kay upod ka mo ni Etan. Diyan pa bala, Jo. Ano nang istorya naman? Prangkahabala ko. Ano man? Wala ka sang salig sa akon? Ang matuod. Sugiri bala ako sa matuod. Ano man? Ay, sugiri ako. Ano abi kay... Sorry Sorry gid kay... Do lain sa reaksyon ko. Nahadlok lang abi ako nga madula ka sa akon, Kat. Basta Jo ha. Wala ko maakig sa imo, kag kaetan. Oo, akuon ko sa imo. Nagselos na ako. Pero, sorry, gid. Okay. Amo na lang niyo, para hindi ka magsunggod, mabakal na lang kita sang pamahaw. Hindi ba, Jo? Oo, sige, mabakal kita sa pamahaw. Sakpan niyo ko. Okay. Ay, Lu. Ay, apo. Ay, abaw yung keyboard mo naman ako ba? Pero may madalang ako ginakibot. Makibot ko gani liwat. Basi pala kag mapatay na ka. Hindi mo ay. Maluoy ka man sa apo mo, Lu. Naghahandom pa niya nga makapangasawa. Ikaw gani. Naghahandom pa man. Abaw. Parehas pala kita, guro. Ay, pero labay pa na ako. Napiparar mo na pala mga dalaloon ta sa paglakat sa barangay na isaga. Ay, basi pala kag way patato dalaloon ha. Napreparar ko na lang aton nga mga dalalon, Lo. Ikaw na lang kulang. Siguro, subong tion na ni sa aton nga paglakat. Ate, sige, malakat kita. Ay, bit-bitol ko na yung bisaya ko kabardo ko dala. Bawa nagkapalak pagtampoy ako. Hindi ka magpalak. Yan ang hipos sa luhaw. Hindi ka magsiling nga, patay mo. Wala Kinlipong ko lang. Sige, Lo. Malakat kita subong agad itong sugod na kita sa aton niya pagpanglakaton pagkanto sa barangay na Isyaga. Ay, sige, apo. Ay, kinanglan makasakay kita sa bus nga mag-aagi dire. Agad ito may bus bala kita nga magasakyan. Kaya hindi madelay ang ato niya nga paglakat. Ba? Atulo ho? May bus nga nagapadulong diri sa unahan? Sa unahan pagaling kay malayo pa mo. Dali lang kay parahan ko ba lalo? Parahan ko ba lang ang konduktor gusto nga makasakay kita? Pasakya kami! Pagkanto kami sa barangay na Isyaga! Pasakya kami! Ay, harap na. Nagdulog ng basa po. Ay, masakay kita. Gusto nga makalakat kita dalon. Sige, unalo kay masunod ko. Sige. Sakit ito. Magtigulang ba? Ay ko abi na dala nga kung maintenance sa lipatan ko gali. Aba. Sa diin ta, boss? Sa barangay na Isyaga lang kami, amigo Sige, boss Dua, boss, no? Alangan man 5. Okay. Kung magulat lang ko, daw hindi gid ko makapamasyar kay Katerina. Kada magkanto ko sa ila, makita ko layo pa si Lolo Miloy, ang baho duta nga tigulang. Mag-amone, perde ko siniya. Kinahanglan, mangita ko sang pamagi. Malapit na lang ako sa ilabalay. Ano na ni oras man? Hala, alas 10:45 kag 30 segundos na sang gabi. Bahala na ni. Kinahanglan, makita ko si Catherine. Gusto ko siya may istorya. Kung hindi ako maghimo sang tikang, hindi ko gin makita si Catherine kag may istorya. Malapit na lang ako. Kung hindi ako makasulod sa portahan,
Diri ako maagi sa bintana. Ari na ako. Ari na ako sila balay. Diri na ako madulog. Hala, kilala ko sang ila ido. Brownie, hipos ha. Si Tito mo ni Robotino hipos, kay buwas, baklan ta ka mamon. Brown, gusto ko lang makita si Manang mo katirin kag maistorya. Wala ako sang malain nga toyo Baw, doon na kay Chindi ka haok. Manila ganay ako sa palibot. Aha. Bation diri ang mga tinagol sang ido. Pero malayo diri sa ila. Hindi ina balabag sa akon. Timing gid ina. Kinahanglan maagi ako dito sa likod. Tapos makadto ako sa bintana sang kwarto ni Catherine. Hulata ako, Kat. Ara na ako. Ari na ako sa likod. Hinay-hinay lang ako. Ari na ako sa may bintana dapit. Pwede ko lang ini masaka. Karon, masaka ako. Abaw. Agay, nadapyo sa isa ko, Atiel. Ano man to yaman? Nagdapyo sang tiel ko. Sino na daman? Ala, hindi. Doon na batyagan ako ni Catherine How. Maingaw ko bala. Meow. Ay ala, kalain siyang tingog sang kuring. Kabay pa nga magpati lang si Catherine. Ano ato, Catherine? Kuring lola. Nabatian ko nga nag-ingaw. Sa. Ay, salamat. Nasalaan nila tuon niya kuring. Padayonon kong pagsaka. Ari na ako. Abrihan ko bigamay ang bintana sang kwarto ni Catherine. Are, buksan ko gamay lang. Ara, kabay pa nga wala lang niya mabatyagan. Karon, matamo ako sa sulod. Hala, wala man siya. Lampshade lang man ang nagasiga. Kag, wala man sa may nagahigda sa iya nga katre. Uy, ang gakanta nga ina sa banyo. Si Catherine may love ina Ang buot silingon, nagapanibin ang palangga ko. Mauyat na ako sa mayo. Basi madagdag ko blaw. Ara, wow. Ato, nagbukas ng banyo. Ara, may nagapagwa na sa banyo. Diyos ko, may tao. Hindi, nakita niya ako. Hindi, makaboy ako. Abaw, Diyos ko. Sakit sa lawas ko. Pabangon ko. Kinanglan, makapalagyo ako dire. Ano ato, Catherine? Lola, may tao na kasunod din sa aton. Ano? Kinanglan, makapalagyo ako dire. Ano to? Ha? Lola, may nagsulod rin nga tao sa kwarto ko. Ano? Oo, Lola. Kaginakulbaan kita ko. Apo, kalma lang. Kalma lang kayo daw ginakurog ka na ho. Psst, Miloy. Abi, lauta dito ang tao sa gwa. Lauta.
Hay, dasiga tigulang. Ano man sa yaman? Lola, hindi na lang. Ha? Nga haw. Kay basi kon, Base ko na no. basi magsakit na ginakaroon ng rayuman ni Lolo Miloy. Ay hala, apo, ginakurog ka na ho. Oh, Lola, ginkulbahan gid ako. Nakita ko siya, be. Hindi bala siling mo sa akon. Kureng lang ato. Oo, pero nanutaran ko nga, do kalain sa tingog niya. Ginbaliwala ko lang kay abi ko, kuring kita to. Pero, tao na gali. Ay, dali lang bala po. Kay padaisan ko bala kay Brownie. Brownie! Brownie! Ay, ato lang sa gali sa guwaho. Isas. Hala, Lola, Nano ka po? maayo kay gipadumdum mo ko. Ngano? Ay, ala, wala pa ko gali kahulog sa SSS. Okay. Ay, abaw! Kalawig man kag lagaw-lagaw naman ko diliwat sa mall ba? Uy, ano na ginatumpukan sa mga tao man? Hala, may promo guro di ay. Abe, basi may ginapaagaw di. Hala, basi bala may paagaw dun siya. Bahala na kung ano nga mga promo na ding ila. Ang importante sa akon, kung may promo sa tagipusoon ni Sky, ako yung makakuha siyang first. Okay. Mr. De 50-50, anong plano mo? Malapit na lang Te, madalagan ka? Ako? Madalagan? Oo. Halos na gani ko kalakat, madalagan pa. Ala ambot ko silingon, kung madalagan ka bilang barangay kapitan sa barangay na siya, gadri sa atong lugar. Oo. Amo nang gusto ko. Madalagan ako bilang barangay kapitan sa atong lugar. Kaya nakita ko nga mahal na gad ang balaklon. Gusto ko. Ano? Makabulig sa pigado. Timing gid. Pigado man ko. Anong bot mo silingon, boy? Nga mangayo ka? Hindi. Ang gusto ko, buligan ka. Kaya kung ikaw magdaog, ipangako na sa akon nga. Ano? Hatagan mo ko posisyon. Wala problema. Ano ang posisyon gusto mo? Pungko o kontendog? Okay. Migo Toy-Toy? Ano na mi gunay-noy? Kabalo ka na siyang balita? Nga ano na? Nga, may ginapropose subong alay Ano na kununoy? Amo nang ginatawag nga junior citizens. Tuod ka, noy? Oo, dako na nga bulig sa aton. Kay 12 years old ko no panubo, makaambit sina nga alay Abaw, kanami ba? May 20% discount na tadayon, Toy. Abaw, amo nang gusto ko. Makabinipisyo kita sinigali, noy. Amo gid kag ang nami pa sine. Ano, noy? Gamay na lang ang gastuhon mo kung librehon mo ko. Agay. Pero kung mapatuman na ang junior citizens, noy, paano na lang yung mga utod nga bata nga babayi? Kay hindi man na sila junior. Ate, himuon sila junior ni nanay nila Ang kalimbawa, tagalinoy, daw pariyo sa mga senior. Oo, ang mga senior citizens, nagabato na sila sang 20% discount kung magbakal sila sa mga bulong, kag sa mga pagkaon. Ay, pero may mga kilala ko balanoy nga mga senior nga wala nakaagom sina. Na ano na? Mga senior, wala nakabel? Oo. Ano na sila nga mga senior to yaw? Kuan, senior high school. Animal.
Okay. Natandaan mo naman siguro ang ginhambal ko sa imo utod kong maskubado. Oo. Tumana lang ang ginhambal ko. Agod nga wala sa malain nga matabo sa nobya mo. Wala ka sang huya, Morno. Sapat ka. Sapat. Sapat ako. Pero, masunod ka sa gusto ko. Sapat ka. Sapat. Sinong sapat? Maskubado? Ako? Hindi ah. Ay, nano ka manhimo man? Nano ka? Kwan. May nagtawag abi sa akon nga. Kwan, nga lain nga number bala. Ginatripingan niya ko. Amo bala? Oo, Rose. Ginakos mo ko, Palangga ko gid ikaw, Rose. Palangga ako man ikaw. Ano natabo sa imo? Agulpi ka lang naglambing sa akon? Kwan abi, Rose. Namiss talang ka. Ano? Namiss mo ko nga pero may man taga-updanay? Basta Rose. Himuon ko ginang tanan. Bahala na. Ang importante, mapabatyag ko lang sa imo nga. Ikaw kag ikaw lang ang palangga ko. Maskubado? Dumakibot, mantasin na si imo maskubado man. Wala na to si John Roy Hindi na siya makaagaw sa akon si imo. Oo man pero, hindi ko gid siya pagsugiran. Tumanon kong sugo sang utod ko. Ang importante, maprotektahan ko lang ang palangga ko. Himuon kong tanan. Agod nga wala sang malain ni matabo kay Rose. Bahala na lang ini. Isugid ko sa iya kung di nagakadto kag kung anong ginahimo ni Lolo Miloy kag Lolo Ilyong. Pero sa piyang nga bahin, himuon kong tanan nga maprotektahan man ang mga abiyan ko. Bisan paano, palangga ako man na si Lolo Miloy kag si Lolo Ilyong. Nano ka maskubado? Wala. Nga nagakutib-kutib ang baba mo, Kwan, ano abi kay ginapraktisan kong binalaybay nga i-presentar ko sa imo? Ano? May binalaybay ka para sa akon? Oo Abe, pabati ako. Tapos gini karon. Ari Rose. Sige, be. Sang ikaw ako nakilala. Ako sa imo nagbatyag na sang paghigugma. Bisan nakita ko nga may nobyo ka. Daw gusto ko na nga agawon ka. Pero nakita ko kung ano ka kamalipayon. Bisan ako masinulubon. Makita ko lang ikaw nga may sinadyahon. Ara lang ako nga nagasuporta sa imo. Ang importante. Importante ano? Lipat ko sang sumpon. Okay. Welcome to Naisyaga Channel, ang nagapalangga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, kag iban pa. Naisyaga Channel. Like, share, and subscribe. Naisyaga Channel. We are simple blind masseurs who like to perform drama like on the radio. Even though we can't see, we want to make you happy through your listening and watching in our YouTube channel. We wholeheartedly thank you for your continued subscription and support in our channel. Don't be sad, even just for a moment. Forget about your problems and listen to our drama, jokes, emotions, singing, and more. NYGC Naisyaga Channel, ang nagapalenga sa imo. Ga, anong natabo sa imo? Kaluya, bisang lawas ko ga. Tapos, nagasakit pang likod kag ulo ko. Ay,
Siguro sa sobra na ini nga trabaho. Nabasa pa abi ako sang ulan kagahapon. Ahay, ako man gani balaga. Ginakapoy man ako diri sa obra sa balay. Tapos, nagapaugtas pang mga anak naton. Ay, nagaka-stress ako ga. Ma? Pa? Nga, hindi ka mo magpamasahe? Magpamasahe? Oo, matuod, no? Mapamasahe kita. Uy, Lo, nga nagakuriit ka ho? Ano abi apo kay nagasakit ang likod kag ulo ko. Tapos nagaalay ang balikawang ko. Nagapalaman ang tiil kag kamot ko. Budlay gid ni kun tigulang na ta. Lo, i-relax bala? Ano? Amo na ning ginabatyag ko. Nga daw kaluya na sang lawas ko, i-relax ko pa. Oo, Lo. Paagi sa pagpamasahe. Hey, ipamasahe? Ahay, kasakit sa ulo ko. Ay, nagasakit ang likod ko. Ay, nagaalay ang balikawang ko. Ano naman? Nagapalamanol ang tiil kag kamot ko. Ginaimsam niya ako. Kulang na ako sa tinulugan. Sa sobrang stress, kaluyas ang lawas ko. Sakit akong tiil, massage ko. Sakit. Mapabata o tigulang, matambok man o kon maniwang, mapadalaga man o kon soltero, ilami na gid kun ikaw pamilyado. Sako sa trabaho, nagabatyagid sang pagpalanakit sang kalawasan mo. Gani, ano pa ang ginahulat mo? Mag-relax na, magpamasahe sa pinakamalapit nga Blay Massage sa inyo lugar. Dali-dali, magpamasahe.